बादल गरजो, क्लाउड्स रोर, घेर घेर घोर गगन, धारा धरो, सराउंडिंग द स्काई ओ टोरेंट ऑफ रेन। ललित ललित, काले घुंघराले, डेलिकेट, ब्लैक कर्ली, बाल कल्पना के से पाले, डेलिकेट, ब्लैक कर्ली, विद्युत छवि उर्मे, कवि, नवजीवन वाले। इलेक्ट्रिक इमेज इन द हार्ट, पोएट, वन विद न्यू लाइफ। वन छिपा, नूतन कविता फिर भर दो। फिल द हिडन फॉरेस्ट विद न्यू पोएट्री अगेन। बादल गरजो, क्लाउड्स रोर। कवि बादलों को संबोधित करते हुए कहता है, लोगों के मन को सुख से भर देने वाले बादलों, आंद्राले को घेर घेर कर खूब गरजो। तुम्हारे सुंदर बाल, केश, काले एवं घुंघराले हैं। ये कल्पना के विस्तार के समान घने हैं, अर्थात काले एवं सघन बात को अत्यंत दूर दूर तक समूचे क्षितिज पर फैले हुए हैं। कवि निराला बादलों को कवि के रूप में व्याख्यायित करते हुए कहते हैं, तुम्हारे हृदय में बिजली की चमक है। जैसे बादल वर्षा करके सभी को नया जीवन प्रदान करते हैं, पीड़ित प्यासे जन की इच्छा पूरी करते हैं, उसी प्रकार तुम कवि भी संसार को नया जीवन देने वाले हो। जिस प्रकार बादलों में वज्र छिपा है, उसी प्रकार तुम कवि भी अपनी नई कविता में अथवा भावनाओं में वज्र छिपाकर नवीन सृष्टि का निर्माण करो, अर्थात समूचे संसार को जोश से भर दो। The poet, while addressing the clouds, says, O clouds that fill the hearts of people with happiness, surround the forest and roar loudly. Your beautiful hair is black and curly. It is dense like the expanse of imagination, i.e. the black and dense clouds are spread very far and wide on the entire horizon. Poet Nirala, while explaining the clouds as a poet, says there is a sparkle of lightning in your heart. Just like clouds give new life to everyone by raining, fulfill the wishes of the suffering and thirsty people, in the same way you, poet, are also going to give new life to the world. Just like thunderbolt is hidden in the clouds, in the same way you, poet, should also create a new world by hiding thunderbolt in your new poem of feelings, i.e. fill the whole world with enthusiasm. Vikal Vikal, Unman the Unman. All the people of the world were restless and crazy, Vishwa ke nidag ke sakal jan. From an unknown direction came the clouds of infinity. आए अज्ञात दिशा से अनंत के घन. From an unknown direction came the clouds of infinity. तप्त धरा, जल से फिर शीतल कर दो. Cool the hot earth with water again. बादल गरजो. Clouds roar. कवि कहता है कि चारों ओर वातावरण में बेचैनी व्याप्त थी, लोगों के मन भी दुखी थे, इसलिए वह बादलों को कहता है, लोगों के मन को सुख से भर देने वाले बादलों, आकाश को घेर घेर कर गरजो। संसार के सभी प्राणी भयंकर गर्मी के कारण बेचैन और उदास हो रहे हैं। आकाश की अज्ञात, अनजान दिशा से आए हुए घने बादलों, तुम बरसकर गर्मी से तपती धरती को फिर से ठंडा करके लोगों को सुखी कर दो। The poet says that there was restlessness all around in the atmosphere. People were also sad. So he says to the clouds, O clouds that fill people's hearts with happiness, roar by surrounding the sky. All the creatures of the world are getting restless and sad due to the terrible heat. O thick clouds that have come from an unknown direction of the sky, you rain and cool the earth burning with heat again and make people happy. अट नहीं रही है आभा फागुन की, तन सट नहीं रही है. The aura of फागुन is not fitting the body. कहीं सांस लेते हो, घर घर भर देते हो. Somewhere you breathe and fill every house. उड़ने को नभ में तुम पर कर देते हो. You spread your wings to fly in the sky. आँख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है. I try to take my eyes off, but they are not fitting. पत्तों से लदी डाल कहीं हरी, कहीं लाल. Branches laden with leaves, some green, some red,
कहीं पड़ी है उर में मंदगंध पुष्पमाल। Somewhere in the heart is a garland of soft-scented flowers. पाट पाट शोभाश्री पट नहीं रही है। The beauty is not visible everywhere. प्रस्तुत कविता में फागुन के अद्वितीय सौंदर्य का वर्णन करते हुए कवि कहता है कि चारों ओर फागुन की शोभा समा नहीं पा रही है। फागुन की शोभा तन में समा नहीं पा रही है। इस समय चारों ओर फूल खिलते हैं, तुम सांस लेते हो, उस सांस से तुम संपूर्ण प्रकृति को खुशबू से भर देते हो। वह सुगंध वातावरण में फैलकर हर घर को खुशबू से भर देती है। यह सब देखकर मन प्रसन्न हो उठता है और आकाश में उड़ना चाहता है। इस वातावरण में पक्षी भी पंख फैलाकर आकाश में उड़ना चाहते हैं। फागुन का यह दृश्य इतना सुहावना है कि यदि मैं इन सब से आंख हटाना भी चाहूं तो हटा नहीं पाता हूं। इस समय डालियां कहीं लाल तो कहीं हरे पत्तों से लदी हुई हैं। इन सब को देखकर ऐसा लग रहा मानो फागुन के गले में सुगंध से मस्त कर देने वाली फूलों की माला पड़ी हुई है। इस प्रकार जगह जगह फागुन का सौंदर्य बिखरा हुआ है कि वह सौंदर्य समा नहीं पा रहा है। Describing the unique beauty of Fagun in the present poem, the poet says that the beauty of Fagun is not being contained everywhere. The beauty of Fagun is not being contained in the body. At this time flowers bloom everywhere, you breathe, with that breath you fill the entire nature with fragrance. That fragrance spreads in the atmosphere and fills every house with fragrance. Seeing all this, the mind becomes happy and wants to fly in the sky. In this atmosphere, the birds also want to spread their wings and fly in the sky. This scene of Fagun is so beautiful that even if I want to take my eyes off it, I cannot. At this time the branches are laden with red leaves and green leaves. Looking at all this, it seems as if Fagun has a garland of flowers around its neck which intoxicates with its fragrance. In this way, the beauty of Fagun is scattered everywhere and it cannot be contained. Dear students, if you found this explanation helpful, please share this video with your friends so they can also benefit from it. I've included links to summaries of other lessons in the description. Be sure to check those out as well. For more lesson explanations, don't forget to subscribe to our channel.